Dokter Patrick Herminie, Prezidan parti United Seychelles, Dokter Mervyn Fanny, Vis Prezidan parti United Seychelles, Mister Wallace Cosgrow, ki Sekreter Zeneral parti, Onorab Sebastien Pillay, ki Lider Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal pour United Seychelles. Tou bann zournalis prezan, bonzour, e tou bann dimoun ki alekout e ki pe osi swiv nou atraver YouTube, lo nou YouTube channel, TV La Vérité. Mon dir zot tou en gran bonzour. Byenveni isi dan Maison du Peuple pour nou swiv en konferans lapres swivan case ki in ganny dismiss devan lakour. Dokter Patrick Herminie, depi le 29 Septanm 2023, depi ki zot ti vin fer lafouy isi dan Maison du Peuple e aret ou, ziska la, case in dismiss. Ki bann sipor vreman ki ou'n gannyen ziska la, ziska ler case in dismiss? Mon krwar se premyerman, i kler ki sa aksyon pour anmenn 50 gard la dan Maison du Peuple pour aret mwan, rod lezo e lekor mor, in senpleman fer nou vin pli pros konman en parti. Dezyenmman, in osi anmenn tou bann dimoun ki enportan dan mon lavi pros ek mwan, parey mon fanmir e mon bann zanmi. E keksoz ki mwan mon ti a voudre fer ozordi, tou bann zournalis ki la, mon kontan zot in vini aprezan, se ki mon ti a voudre remersye sa bann dimoun. Premyerman, mon fanmir, mon madanm ek mon bann zanfan ki'n krwar dan mwan. E malgre ki mwan mon ti en pti pe trakase pour mon zanfan, mon annan en fiy ki en dokter, travay lopital, e toulezour i pe war dimoun. E pandan en kalite tit koumsa lo ou paran, i pa keksoz ki ou ti a voudre. Me in for, nou tou nou'n for. Mon bann zanmi isi Sesel, aletranze, manm Komite Santral, bann siporter ki'n vin kot lakour, preski sak fwa ki mon'n aparet, mon a dir toultan ki mon'n aparet, zot in la, zot in tre fidel. E mon le osi remersye mon legliz, legliz katolik, pret, i annan ki'n vin la pour vin donn sa sipor moral, i annan ki'n telefonn mwan, me tousala ti donn mwan kouraz pour mwan realize ki mon pa tousel e ki i annan en kantite dimoun ki ti ankor krwar dan mwan, malgre sa lakizasyon ki ti en lakizasyon malisye e byen kalkile, avek bi pour enn, sali mon repitasyon, e dezyenmman, fer li enposib pour mwan debout dan eleksyon 2025. Selman, Dokter, bonzour. Bonzour. Nou sit en pe bann keksoz kekfwa en pe byen ki'n kapab sorti dan sa zistwar. Me ki bann enkonvenyan, sirtou konman en politisyen, ki sa in anmenn ou? Tre bon kestyon, in anmenn mwan bokou, bokou lenkonvenyans. Akoz malgre ou ti war sipor, malerezman, ti annan, sirtou bann anbasader, ti annan zot ki ti santi pa pridan pour nou annan petet en dinen, en meeting, vin vwar mwan, akoz zisteman ti annan sa ongoing case. E sa dan en sans in afekte mwan, me osi letan ou ganny bann koleg Hungary, bann marmay ki'n lekol ek mwan, Czech Republic, zot pe call ou lo la, pe demande ki arive, en kantite lenkonvenyans. Me selman mwan en boug ki for, e pli enportan se ki sa bann dimoun zot konn mwan. Zot konn mon panse, zot konn mon filo. Zanmen mwan en boug mon pa al dan en parey grigri. So, mon pa ti ganny difikilte pour reasir zot, malgre in anmenn serten lenkonvenyans. Me fas sa bann lenkonvenyans la, eski i annan en semen pour redres e eski ou pe mazin dan sa direksyon? OK, redres. Mon'n diskit ek mon avoka longman yer, e yer swar nou'n diskite ankor. Nou, nou santi ki nou annan en case for kont gouvernman Sesel. Akoz dan bann levidans, e la mon ava montre zot, petet pour zot konnen sa, i prosecution docket. Plis ki 500 paz. OK? En gaspiyaz resours gouvernman, en gaspiyaz resours taxpayers. Si zot lir sa, ou pou riye konmansman ziska finisyon. E ladan, napa okenn levidans pour zot aret mwan e apre sarz mwan. So, sa ki'n arive, se ti en prosekisyon malisye. E baze lo la, nou kapab pourswiv zot. Nou osi le fer SBC konnen ki zot osi nou kapab pourswiv zot, akoz se SBC ki'n reprodwir en pli gran mansonz ki'n ganny fer par Prezidan Larepiblik dan son konvansyon, konmkwa sa msye in pey mwan 4000 dolar Ameriken. Ladan sa msye fer kler, malgre nou'n met presyon lo li, nou konnen ki'n ekri son statement, in dir ki non, Dokter Herminie pa'n donn mwan okenn 4000 dolar Ameriken. E malerezman, ler mon ti deny sa, SBC ti pran mon interview, pase, apre montre Msye Ramkalawan kot pe dir sa boug in dir ki mon'n donn 4000 dolar. SBC bezwen konpran ki li, i napa iminite. I napa iminite pour li reprodwir mansonz lo dimoun e donn sa Prezidan lanmen pour imilye son prosen. So, nou pe get gouvernman Sesel e SBC, e apre nou pou pran en desizyon. Pour le moman, i annan plizyer fakter ki nou pe konsidere, akoz i pa pour Msye Davis, ouswa i pa pour Msye Ramkalawan ki pou peye, me pour gouvernman Sesel, i pour ou, mwan, pour taxpayers. A en moman kot nou pei pe pas dan bann bokou difikilte, Cascade li menm li in vin en dezord, nanryen pa pe ganny fer. Nou, nou pe zis gete si i prudent pour nou al rod larzan ek gouvernman a sa staz. So, sa i pour nou konsiderasyon. Me pe enport ki nou deside, nou, nou le vwar en lafen enn fwa pour tou avek sa labi pouvwar ki pe sorti la anler State House. Ou pa kapab pran en dimoun met li 72 erdtan dan kaso, zis akoz i dir ou'n fer promosyon ki pa byen. Ou pa kapab pran de papa, de per fanmir, met zot 12 erdtan dan kaso, lo alegasyon ki zot in vole, apre ki CID in fer investigation, in larg zot, lord i sorti Abu Dhabi, met zot 12 erdtan dan prizon. OK? E met zot 12 erdtan dan kaso, 7 er diswar, lannmen 7 er bomaten, retournen, larg sa bann boug. Ki'n arive aswar? Nanryen. I en lespri visye e malad ki par deryer sa bann keksoz. E i annan bokou legzanp ankor. I annan bann dimoun ki swadizan involved dan sa case sorcery, ki nou tou nou konnen i en misdemeanor. Me i annan zot ki'n al 8 zour dan kaso pour en misdemeanor. Ou vwar? Kote sa, nou bezwen met en lafen avek sa. E Prezidan bezwen konpran ki in ganny elekte pour li diriz pei, e non pa in ganny elekte pour li fer malis tou son bann oponan politik. E sa ki pou lobzektif, desizyon final ki nou, nou pran, ki mwan mon pran avek Msye Basil Hoareau. Yes. Dokter, ki Msye Ali ti vin rann ou en vizit, koriz mwan si mon mal, e ou dir ki napa okenn larzan ki'n ganny donnen. Petet redir ankor piblik pour ki. Ale, mon pa ti met, ale. Dokter ti ganny dir ki Msye Ali ti vin rann ou vizit isi, e ou'n dir ki napa larzan, okenn larzan ki'n ganny peye avek li. Petet redir ankor manm piblik pour ki rezon ki sa msye ti vin rann ou vizit isi. Sa msye la atraver, e ler in vin la, i pa ti vin li tousel, ti vin ek en boug ki ti dan larme, apel Msye Chacha. Rezon ki evantyelman mon in kapab ariv la kot mwan, se akoz mon ti konn Msye Chacha. OK? E ler zot in vini, sa de msye, zot in koz ek mwan longman lo biznes ki zot ti le fer isi Sesel. E dezyenmman, lo sipor, lo difikilte dan pei, bann keksoz ki pe arive, tou sa bann problenm. E sel lenstans kot nou'n koz lo en keksoz, se lo lapriyer. In vin vwar mwan konman en imam, dan son sapo imam, dan son rob imam, avek son zafer la, son, mon pa konnen koman zot apel sa, nou, nou apel li saple an kretyen, ou war, i vin ek sa li. E i dir mwan i ava priy pour mwan, i pe retourn Tanzania, i ava priy pour mwan, pour ed mwan ganny eleksyon 2025. E mon pa'n fatig mwan ek sa. Ou konpran mwan? Mwan, mon pa pou pran 4000 dolar pour donn en boug pour fer mwan ganny eleksyon. Si ti sitan fasil koumsa, mon pa ti bezwen depans sepa konbyen milyon roupi lo blitz, lo rally, lo door to door, e tou sa bann aktivite ki US pe fer. Nou ti a dir, malerezman, i mwan bokou, se ki ou annan en Prezidan Larepiblik ki en pret protestan, ki li in instigate sa prosekisyon, i montre ki li i bezwen krwar ladan. Pour krwar ki mwan mon kapab fer en koudeta atraver grigri, be ou bezwen krwar dan grigri. Akoz si mon ser boug i dir mwan, e in arive, sa i vin kot mwan. Konmkwa mon portre i dan simityer, i dan boutey, si mon pa le fer statement, si mon fer statement. Akoz mon konnen napa personn ki pou kapab touy mwan par met mon portre dan simityer ouswa dan boutey. I lenbesilite. Ou war? So, Msye Ali in vin la, non pa lo mon lenvitasyon, me avek enn son zanmi, pour vin vwar mwan e nou'n koz lo tou aspe. E napa en moman kot Msye Ali dir ki Ou'n dir pour dir sa i en taktik politik pour anpes ou debout, petet pour ranport laviktwar 2025. Me apard ou, i annan lezot osi ki'n ganny sarz in ganny tire kont zot, petet eski ou fortman panse krwar ki sa i en taktik politik e ou nonm osi Prezidan i par deryer sa, petet ki laprev ki ou annan? Senp. Lobzektif sa loperasyon ki ti konmanse airport, e mon pe koz ou lo lenformasyon ki nou annan, sete pour anpay mwan. Mwan ki zot ti anvi. Pa enterese avek Msye Evenor, avek lot, lot, lot. Ou konpran mwan? E ler case i drop kont mwan, napa nesesite pour kit sa bann dimoun. Nou konnen, e nou pou montre levidans, ler nou pou vin o pouvwar 2025, ki CID ti kont en lafouy isi. Zot ti dekrir sa konman en gaspiyaz resours. Nou konnen, e nou pou montre sa ler nou pran pouvwar 2025, ki Lofis Attorney General pa'n an faver sa. E nou konnen ki Prezidan in ganny konseye par zidisyer ki pa vo lapenn i kontinyen avek sa, akoz i pe gat repitasyon Sesel enternasyonalman. E nou konnen ki ler li in sorti New York, le 22 Septanm in vin isi, se li ki'n take over loperasyon, e se li ki'n ensiste ki mon ganny arete, ki mon ganny sarze, OK, menm sa sarze, mannyer in arive, nou konnen mannyer in ganny fer. Nou konnen sa Dimans in ganny fer. Se pour sa rezon ki mon ti ganny li Lendi bomaten, 8h30. OK? E akoz sa warrant ti ganny fer, son Sanmdi, son Dimans swar, tou dimoun ti ganny kriye pour vin fer sa. Nou konn tou sa la, nou. OK? E nou pou osi demontre ki Prezidan Larepiblik ki direkteman par deryer tou sa bann mannigans ki'n arive. E ozordi nou fer lapel ki bezwen arete. I bezwen arete fer sa bann keksoz. In ganny elekte pour vin Prezidan pei, pour run lekonomi pei, pour run sa pei. I pa'n ganny elekte pour li vin fer malis son oponan. Ou war? E pou annan ankor, nou annan levidans ki 2024, zot pral fouray, pa neseserman dan mwan, i riske lo mwan tou, me lezot dimoun dan parti US pour sali zot repitasyon. Akoz i sitan pe mal fer, kriminalite in monte, touris in desann, pep Seselwa in vin pli pov, zot pouvwar dacha in preski pa egziste. Kantite problenm ozordi dan nou pei. Ou war, en kantite problenm. E olye adres sa bann problenm, i pli vo mye fer bann distraksyon politik, dramatik, pour tir latansyon lo soufrans sa pep. Se sa ki pe arive. Ou war, nou dir ek li, vin prop. Campaign, parey nou fer rally, fer son rally. Mon konnen ki laba soz, Praslin la, mon apel la, Marie-Jeanne, i ti ganny, mon krwar, 150, 200 dimoun. Me fer en rally, OK? Pa vin fatig ou avek nou. Kanpanny eleksyon i konmanse, ou fer ou kanpanny, nou fer nou kanpanny. Presidential debate, nou al dan presidential debate. OK? Napa problenm, mon pa war okenn problenm. Apre sa, i ava annan eleksyon e lepep Seselwa i a swazir. Me pa bezwen ki ou bezwen fer tou sa bann keksoz pour esey elimin en parti, ouswa elimin en prezidan en parti ki efektivman ozordi kler dan son latet pour tir li 2025. Dokter, ou'n dir ki pou annan ankor bann lesey parey ki'n arive. Mon pou demann ou en kestyon ki depi lot fwa mon ti demann ou, la mon redemann ou ankor, se ki eski i annan en fason ki nou kapab anpes sa bann keksoz arive lo nou bann dimoun, nou bann dirizan, oubyen zis nou bezwen esper li arive apre nou rod fason mannyer pour deal avek? Akoz dan mon lopinyon, Konstitisyon pa dir fer sa, e i aplik osi pour Prezidan Larepiblik. Ki panse lo la? En tre bon kestyon. Eski nou kapab anpes li fer sa? Malerezman, nou bezwen reazir. Akoz ou pa konnen ki pe, par egzanp, dan mon lenstans, mon konnen ki zot ti al fer en odit detaye dan APDAR pour esey montre mon'n vol larzan metadone. Zot pa'n kapab. Zot in osi al get dan rikord Lasanble Nasyonal pour gete si mon pa'n vol larzan. E ler tou sa pa'n reisi etabli, zot in vin avek sa zafer grigri. Ou konpran? Ou pa konnen, se sa ki tris dan tou sa la. Ou pa konnen ki i pe panse. Konmsi li menm, i a pe kwi nou lo pti dife. Ou konpran? E se sa kot son problenm. Me nou, nou pou reazir. Nou pou reazir akoz nou konnen ki annan bann cases ki pe al anmennen, ouswa ki sa ki CID li menm, li in apel politically motivated cases. Nou konnen ki sa pe vini. E zot ava vwar 2024 pour zot menm. Dokter, ou'n dir pour dir 2025, ou pou ranport laviktwar. San dout. E si ou fer li, ou gouvernman i vin o pouvwar, e si i annan en case en pe parey Voodoo, kot en dimoun i debarke sorti aletranze avek bann diferan lobze, etcetera, e pe fer fason pour fer en pe dega, ki mezir ki ou gouvernman pou pran? Non, premyerman, en boug koumsa nou pa pou al gaspiy roupi lo li. I pou al dan detention center e retourn dan son pei. En prohibited immigrant, se li retournen. I ganny fer sa. Mwan, de semenn pase in arive ek en madanm. Avan sa, ti annan en Malgas. That's the way ki ou fer li. Me dan ka Ali Ali, se keksoz planifye. Se pour sa rezon ki ozordi ankor Montagne Posée. Ou konpran mwan? Case Ali Ali pa diferan avek sa bann soz. Ben, en boug i vin ek bann pti lagrenn, avek bann pti zafer nwanr, e bann pti lakrwa rouz. Me ki dega sa boug i kapab fer? Absoliman nanryen. Pou napa dimoun ankor ki pou ganny anmennen ankour pour witchcraft. OK? Witchcraft a lavenir i pou vin en aksyon frod. En dimoun ki li, i claim i annan pouvwar sipernatirel, e i pe pran larzan ek dimoun, kan i konnen i napa sa abilite, li, i pran defo avek lalwa. Ou vwar? E si i montre ki i annan pouvwar sipernatirel, napa problenm. Napa problenm. Zezi Kri ti montre ki i kapab fer mirak. So, si i montre i kapab fer sa, napa. Me si i vini, fer krwar i kapab sonny nou, i kapab fer mon seve pouse, i kapab fer mon vin en zoli msye, nek i pran larzan ek mwan li. Then, la lalwa pou deal ek li. Me sa dimoun ki al kot li, pour mwan konman en dokter, i souvan en dimoun ki pe rod some sort of healing. E i ariv en kantite a. Pa neseserman zis kot bonnonm dibwa, i al, ou konnen, mwan mon kapab krwar dan Msye Ralph Volcere, e mon annan en problenm, mon al kot li. Mon dir, ou konnen mon frer, mon annan sa, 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 ki konsey ou donn mwan? I donn mwan en konsey, ben mon krwar dan li. E napa nanryen ki kapab anpes mon krwar dan li. Me si i konmans dir ek mwan, ben OK, ben sa problenm mon pou rezoud, met en pti 5000 la. Met en lot pti 5000, then la i vin en problenm. So nou pou repeal sa Act akoz i en vye lalwa depi letan medieval. OK, zis en follow-up, Dokter, eski napa, ou okouran, ouswa ou'n tande ki i annan en recording kot Msye Ali Ali pe dir ki ou'n pey li 4000 dolar? Eski ou okouran i egziste sa? Non, mon pa okouran. Levidans pa'n zanmen montre sa. E i annan en statement ki pa'n ganny ekri par Msye Ali, kot zot pe fer li dir sa. OK? E dan sa statement ki la, Msye Ali in dir kler ki non, la dan statement, the prosecution docket. Si sa ti egziste, then i ti bezwen ganny anmennen konman levidans. Ou konpran mwan? E apre, 4000 dolar ou pou peye boug Tanzania, be en fason pe fer sa ariv Tanzania, non? I bezwen en transfer, i bezwen larzan sorti lo mon kont, i bezwen annan keksoz, ou konpran? But zot pa pou zanmen war okenn levidans. Zanmen zot pou war okenn levidans ki annan larzan sorti lo mon kont 4000 dolar par kot Msye Ali Ali. Pa pou egziste, pa pou arive, akoz i pa egziste. E mon ti a voudre tann sa tep. Kot ou'n ganny sa, ou? Non, mon pe zis demann ou. Ah, OK. Mon pe zis demann ou si ou okouran i annan sa. Non, me ou okouran, me mon pe demann ou si i egziste. OK, bonzour dokter. Petet ou'n dir ki SBC osi i annan en par pour zwe dan fund bann sa ki ou'n dekrir konman fo lenformasyon. Wi. Ozordi ou pe fer en lakizasyon zeneral kont Prezidan ki li, ki ou pe dir ki li ki ti par deryer. Definitivman. Petet mon tann ou dir nou konnen, nou annan lenformasyon, me eski ou annan laprev ki ou pou kapab vin avek, ki demen nou osi nou pa pou ganny akize pour donn lanmen fo lenformasyon? E zis en pti koreksyon, dir ki tourism in mont par 25 poursan Zanvye lannen pase. So, non, sa bann statistik la, ou bezwen get li tre, tre byen. OK? Manke in vin de cruise ship, trwa cruise ship, in antre plis Senegale, in antre plis travayer Endyen. Tousala zot pran zot met dan arrival. Ki ou bezwen fer konman en zournalis, al koz avek bann dimoun ki annan guest houses, lotel, zot ava dir ou ki mannyer sitiasyon i ete. I annan zot ki vid la. Statistik pe ganny zwe avek. Nou konnen ki statistik pe ganny zwe avek. E nou osi konnen ki'n arive dan sa landrwa lannen pase. Ou war, akoz annan serten dimoun in refize cook the book. You see, sa gouvernman, se en gouvernman malonnet ki pa zanmen donn nou laverite. So bann statistik ou bezwen kestyonnen. E an parlan levidans, mon kalifye sa, mwan. Mon dir ou 2025, nou pou anmenn sa levidans. Akoz dimoun ki annan levidans, evidaman zot per, zot a perdi zot job. OK? Letan, wi, letan Melissa pe pran sa bout SBC, mon ti pou demann ou sa dernyen, me selman in fini demann avan mwan. Kot ou'n dir, kot Prezidan in fer, nou'n pas serten keksoz ki Prezidan in dir ki pa korek, ki nou pou ganny pourswiv. E la ou'n fer lakizasyon lo gouvernman, lo Prezidan, e ou pa ankor anmenn sa bann laprev. Prezan mon pe mazinen, eski tanto mon pou al pase sa, akoz gouvernman osi pou al pourswiv mwan osi, akoz mon pa ankor ganny laprev sorti kot ou. Ou fer sa ki ou anvi. Nou, non, non, nou TV Laverite. Aprezan, si zot le pourswiv mwan, pourswiv mwan. Wi, zot le pourswiv mwan, pourswiv mwan. Ou konpran mwan? Li bezwen fer legzamen konsyans. Napa nanryen ki arive dan sa pei ki i pa konnen i responsab. Fodre ou tire dan ou latet. Ou konpran? Napa nanryen. E tou keksoz, deryer tou keksoz, bann desizyon, i annan bann mannigans. OK? Pour zot pa fer en komisyon lanket pour leksplozyon Petit Paris, CCCL, se akoz gouvernman ki responsab pour sa leksplozyon. E mon pe fer sa konman en statement kategorik, e ou kapab pas sa tanto. E nou ava anmenn, nou ava les zot met nou ankour, e zot ava reponn kestyon. OK? I responsab direkteman pour sa. E se pour sa rezon, aprezan, i pe koz lo CCCL, akoz i pa pran aksyon kont CCCL. Okontrer, la, se materyo CCCL, i pran donasyon CCCL. Ki'n fer sa leksplozyon. Kan zot in viktim ak neglizans gouvernman Sesel. Ou konpran mwan? So, se sa ki arive dan sa pei. Tou keksoz i ganny distorte, tou keksoz i ganny falsify, e zot pa le pran semen ki dwatet ganny pran pour kapab etabli laverite enn fwa pour tou. CCCL i en legzanp, lapolis pe investigate lapolis, ki en joke. Sa fiy in koz lo, i annan, dan keksoz ou'n mansyonn mwan. Tourism arrival, lo tourism arrival osi, nou le ki i disaggregate sa arrival. Akoz sa tax zot dir nou pe antre dan pei pa reflekte dan guest houses. So there is a problem somewhere kot zot al bann dimoun. Ou konpran? Akoz zot al fer mason, zot al tir ton. Vwala. E returning resident. Returning resident, check statistik pour returning resident. Enkrwayab. Mon krwar, mon ni sa bann isi. Me tou sa la ganny konte konman arrival e lepep Seselwa i krwar ki sa touris ki pe antre dan pei. Sorry. Dokter, ou'n dir ki lo konmansman sa ki se tan ou get ou file, i annan keksoz ki fer ou riye. Me finisyon sa case egalman, i annan keksoz ki pe fer dimoun la deor riye en kantite. Wi. Dan milye tou sa bann fars, ki ou lenpresyon de nou sistenm lazistis dan sa pei? Non. Sa en tre bon kestyon. La petet mon pa pou pran an konsiderasyon kestyon Davis lo laprev, etsetera. Me en keksoz ki kler, se ki i annan en mank konfyans serye dan nou criminal justice system. E pandan ki mon'n ankour, premye fwa dan mon lavi mon'n ankour mwan. Mon annan 60 an, premye fwa mon'n ankour. Mon en boug ki'n toultan law abiding. Mon lavi antye, mon paran in grandi mwan koumsa. E i annan bann defayans. Nou tou dimoun i konnen i annan bann defayans. Menm dan mon case i annan serten defayans. Malgre lo fer the Privy Council of Great Britain vin Lakour Dapel final dan Sesel. I kapab ganny fer. Nou bezwen konmans en deba lo la. Sa dan li menm, li i ava fer sir ki ziz, ler i pe zize, i pe pran desizyon, i ava mazinen ki i annan en lotorite par lao li, e alor sa bann mannigans, sa bann lenterferans pou fini enn fwa dan Sesel. E Seselwa i ava ganny lazistis. Ou konnen ozordi, pour en Seselwa kapab ganny en avoka pour anmenn en case kont gouvernman, i preski enposib. Zot tou zot per. Zot tou zot per. Ou apel sa the rule of law? Ki mannyer ou pou egzers the rule of law letan sitwayen pa kapab ganny akse ek avoka? Ou war mwan? So, dan zidisyer pou annan en reform fondamantal e posibilite pour nou zwenn the Privy Council, i enn bann keksoz ki nou pou diskite. E petet sa a lafen di zour, ler en ziz i vini donn en zizman, i ava mazinen ki annan bann boug ki solid laba, ki pou ri son zizman. So i ava fors li fer en bon zizman. Yes, Dokter Herminie, mon pran nou dan en lot size ki konsern 156 zour. OK, apre, mon war li pe servi lethal force. Sa problenm. E i annan serten discrepancy osi, ki nou pe koz laprev, petet tou dimoun i montre laprev. 3000 kilo heroin in perdi, li i dir in al zet sa dan lanmer. Napa laprev. Napa laprev. Mwan, mon'n fer tou sa ki mon kapab pour mon ganny laprev pour dir sa in ganny zete dan lanmer, pa war pe war ditou. E mon krwar ki sa pa pou ale, mon pa pou les sa ale mwan. Akoz i pou bezwen dir nou ki'n fer ek sa 3000 kilo heroin. Mon'n ekrir lo mon zournal e mon ti a kontan tou dimoun i donn en zefor pour nou rode kote in ale. Akoz sa pa'n gannyen zete dan lanmer. Sa mon'n nobou konfirmen ek bann lanket ki mon'n fer, mon'n kontakte bann lorganizasyon ki annan bato pour al zete, e mon pa krwar ki sa i ava donn en kontra en bato prive pour al zete sa. Sa i bezwen fer li par proper channel, me dan proper channel i dir zanmen. Misyon zanmen in ganny fer. So, i annan sa ki outstanding, 3000 kilo heroin ki zot menm ki ti dir zot annan, e zot in al zete. I annan 5 milyon dolar preske ki UAE ti donnen pour fer en detoxification center, mon krwar, Montagne Posée. Tousala nou pa pe war, e mon krwar ou dan ou pozisyon ler ou ti ek APDAR, ou ti involve en pti pe, ou ti konnen ki pe arive, tousala ou kapab donn nou sa. E kot mon le demann ou pour dir, dan ou leksperyans konman en sef politisyen, ki mannyer ou war sa problenm drog pou fini? Akoz la, i pli grav ki i ti ete avan, e nou pa pe ganny laverite, e nou pa ni konnen, mon le demann ou si ou konnen lekel ki ansarz drog. Parey ler ti annan ANB, ti annan en boug alatet, nou ti konnen sa boug responsab. Ler ti annan NDEA, ti annan en boug apel Niles Kelly, en Irlande ki ti ansarz, ki nou ti kapab al war li si nou ti annan problenm. La nou pa konnen, kekfwa ou en dirizan politik, en sef en gro parti, kekfwa ou kapab dir nou lekel ki ansarz sa squad drog dan Sesel. Mersi bokou. Mersi bokou. Demann plizyer kestyon. Premyerman, napa en pei dan lemonn ki'n reisi rezoud problenm drog dan 100 zour. OK? Sa ti pirman en bat latet. E mwan mon'n konpran akoz sa politik in ganny anmennen, ler mon'n ansarz APDAR. Ti annan sitan kantite manman ki ti dezespere, kantite zot lebra tonbe, e nenport ki keksoz ki ou pou dir li, i pou krwar. E ler li in vin dir ki i pou rezoud problenm drog dan 100 zour, i annan bokou manman in vot pour li akoz sa. Me parey ou pe dir, 1200 zour pli tar, napa okenn problenm drog ki'n ganny rezoud. Okontrer, yer mon'n kongrad State, problenm drog in pli pir, lontan ti mont anler, la depi anba ziska anler, ou war bann zenn zonm, fanm osi tou, pe servi drog. Kalite drog, i nepli zis eroin, ou annan ou cocaine, ou annan ou crystal meth, ou annan ou ecstasy, ou annan ou tou sa bann zafer, right, ki ozordi pe ganny vann ouvertman. So, pour mwan, i kler ki gouvernman Sesel ozordi in fail dan sa lalit drog, right? Mon a dir ou akoz. Tou pei ki'n reisi dan zot lalit kont drog, Portugal, Spain, Switzerland, zot in met lanfaz lo rediksyon demann. E la i anmenn nou lo sa pwen, sa sant reabilitasyon. UAE ti'n tonm dakor, akoz mwan ki ti al siny lagreman, nou de Prezidan Faure, pour donn nou kat sant reabilitasyon, pa enn, kat. Anler opposite Montagne Posée la, mon apel ladan, Bon Espoir. Kat sant reabilitasyon. Lagreman ti'n fini sinyen, parey ou pe dir, preski 5 milyon roupi, 5 milyon dolar. Manrmay ti'n ganny swazir pour al training, e i ti zis en kestyon demare. Eleksyon 2020 i vini, Msye Ramkalawan i mont UAE, i al renegosye sa deal. E i al renegosye sa deal san konsilte personn, san anmenn okenn dokter ek li. Right? E kwa ki'n fer li rekonsilye sa, rediskit sa, renegosye? Se UAE ti le fer en rehab center obor en lopital. Be nou lapros ti diferan. Nou lapros se sa ki nou apel en community therapeutic community. Ou konpran mwan? Savedir ki en rehabilitation center, i pa pour detox. En detox center, i separe. Once i fini dan detox center, i antre 18 mwan dan en rehabilitation center. That was sa ki ti nou lapros konman en gouvernman, e mwan konman dimoun ansarz APDAR. Ler li in al laba, UAE in repet sa ek li, akoz UAE, zot met en kantite lanfaz lo tretman. E i dir napa problenm. Nou ava donn zot Mont Royal. I annan landrwa apel Mont Royal, ti annan en sant sosyal, en sant drog, ou ava al laba. Right? San realize ki ti en proze kat sant reabilitasyon. E Mont Royal pa kapab antre ni menm lanmwatye sant reabilitasyon. Ou war? Alor sa in tonm dan delo. Tou bann lezot progranm rediksyon, prevansyon, enn deryer lot in ganny tire. Enn deryer lot. E ki ozordi, in menm ferm APDAR. Kalkil ou, UNODC ti praise nou konmkwa ki nou'n kree en agency, akoz partou o monn, kot kontrol drog i tonm anba Minister Lasante, i pa marse. E se sa ki pe arive ozordi. Ler bis Minister Lasante i kase, kot ou krwar zot pran? Zot pran bis APDAR. Ou konpran mwan? En agency bezwen annan tou son resours, tou son bann dimoun train pour li kapab deal ek sa problenm. Malerezman, ankor Msye Ramkalawan in kraz sa. Ozordi, mon al Kogate Estate. Kogate Estate pa bezwen zonm avek fizi pe fire partou, annan dega. Mon'n al dan enn de lakaz, mon'n war pour mwan menm dega ki zot in fer la anndan. Ou demann ou lekor si sa law enforcement, ouswa si sa pa vandalizm. Right? E sa Tim Ibou, Tim Ibou, malgre i dir pa egziste, Tim Ibou i egziste. Nou konnen lekel ki ansarz Tim Ibou. Sa ki Msye Desnousse i vin dir ek nou Tim Ibou en gard ki ansarz, whatever, nonsense. E mwan mon kapab dir ek li, sa ou kapab remete ki nonsense. Right? Napa okenn gard ki pe fer sa. Zot zis pas zot letan, zis vin koz lalang avek sa pep. Bat bann marmay, bat zot, pa bann pti soz, bann gro gro koudpwen, bate, apre ou kas lili en boug. Akoz ou bezwen kas lili en boug? Ou kas son televizyon, akoz ou bezwen kas son televizyon? Ou konpran mwan? E sa Tim Ibou, ozordi, zot ti la, zot. Zot ti vin aret mwan, zot osi. Se bann gangsters dan uniform. Ki zot pran, ki zot fer, zot pran larzan bann marmay, pa donn okenn resi, pa donn nanryen. Right? E alegasyon osi, ki zot pran drog, apre revann. Premye keksoz ki nou, nou pou fer ler nou vin o pouvwar, nou pou disband sa Tim Ibou. Pa pou egziste. Ou demann mwan lekel ki ansarz, personn pa konnen. Ou konnen akoz? Akoz zot vin dan mas. Sa bann boug i kapab vin kot ou dan mas tanto, ou pa pou konnen lekel zot. E sa menm li menm li en danze. Mwan mon kapab organiz senk dimoun la, met mas, vin kot ou, dir Tim Ibou, nou pran tou keksoz kot ou, nou ale. Ou pa pou konnen ou. This is the state of law and order dan Sesel ozordi. E sa i tris. Nou, nou pa pou anvoy en larme solda pou tay deryer sa bann marmay. Nou pou anvoy nou en larme outreach workers ki pou convince zot pou antre dan tretman. E ler nou ti pe fer li, nou ti annan kantite sikse laba. Lenfeksyon leker ti'n redwir, overdose ti'n redwir, HIV AIDS ti'n redwir, hepatitis C ti'n redwir, tousala i bann proxy indicators ki nou ti pe fer byen. Ozordi, tou keksoz i lanvers. Ou koz lo 3000 tonn? Non, be plis ki sa. Dan son interview avek Hard Talk, i ti dir 5 tonn. Ou dir 3000 kilo, li ti dir 5 tonn. Be 5 tonn, ou li a 5 tonn. Ou kapab mazin en pickup 5 tonn, i plen avek eroin. Be kote i ete? Ou dir nou tyonbo, kote i ete, kote ou mete, ki ou fer avek? Ou war? Dernyen fwa ki mon ti ganny antretyen avek Meriken, mon ti dir zot en keksoz. Akoz zot, zot donn bann lenformasyon pour aret sa bann bato. En kantite sa bann bato pe al Mozanbik. Right? Nou ale, nou entersepte zot, nou anmenn Sesel. Ki nou pe fer dan prose? Nou pe anmenn drog Sesel. E nou konnen, in ariv lenstans kot bann dimoun ki sipoze pe vey drog, zot menm zot, ou konn sa byen, pe vann drog par 8 kilo. Se sa leta sa sitiasyon drog dan Sesel. Gouvernman LDS in perdi kontrol total lo la. E nou, nou krwar ki nou pou napa swa, me rekomans o komansman. E sa renegosye avek UAE, sa kat sant reabilitasyon, met an plas sa agency, nou pou rekree APDAR, e train dimoun. Dan Sesel nou annan en massive problem mental health, nou pou bezwen deal avek sa, nou bezwen train psychologist, nou pou bezwen train counselors. Ozordi, Ralph, dernyen pwen mon ava dir ek ou, malerezman, bokou nou bann zanfan ki dan drog ozordi, nou blanm zot nou. Be nou survey ki nou ti fer 2017 i montre ou ki apepre 45% zot in ganny abize seksyelman depi laz 8 an ziska 14 an. Right? So, pour nou, i osi en post-traumatic stress disorder, en coping mechanism. E en lot landrwa kot nou pou tape for, lavi prizon, se labi zanfan. Pour nou kapab evantyelman rezoud sa bann problenm ki sa bann zenn i eksperyanse a laz 18 an. Mon pa konnen si ou annan okenn lezot kestyon. Dokter, letan ou pe koz lo drog, ou'n koz lo APDAR, e ou en dimoun ki'n, parey ou'n dir, debat for, ed sa bann zenn ki pe pas dan sa sitiasyon. Petet la ki parti US pe fer pour ede konbat problenm drog, fleo drog dan pei? Me sa ki nou pe fer, nou kritike. Nou pe kritike, san ki mon preempt LOTO avek SG, i en size ki nou pou leve pandan sa lannen, dan SONA, tou, so, se tou ki nou kapab fer. Kritike e ekspoz mansonz deryer sa bann keksoz ki pe arive. Nou annan en tim ki'n vin rogue. Napa kontrol lo zot. Larme pa kontrol zot, lapolis pa kontrol zot, zot report directly to State House. Sa osi nou bezwen deal avek. Nou bezwen deal, nou pou lager ki APDAR i ganny retabli. Nou pou lager ki zot al, sa ki mon dir ou nou pou fer la, nou pou lager nou. Me si gouvernman pa le ekout nou, i krwar zot fason i pli bon. Tough luck. But selman, ler ou en prezidan, ler ou en dirizan, ou bezwen result oriented, ou met en progranm. Ou bezwen assess ou progranm apre 1 an, apre 2 an. E si pa pe prodwi the desired results within en letan ki ou ti ekspekte li prodwi sa bann rezilta, then ou'n fail. So you have to go back. Repran liv li, akoz ou pa'n pas egzamen. Savedir parti US li pa pe siport bann dimoun ki pran drog, i pa pe ankouraz bann dimoun ki pe pran drog, Non, non, non. Zis, Non, OK. Non. US i kont trafiker, definitivman. Nou lapros pou plis enn baze lo lentelizans, pa kas lakaz dimoun dan 2 er bomaten. Akoz zot in kas ase lakaz 2 er bomaten, ase guest houses, e zot pa'n ganny nanryen. So, i bezwen dir ek ou, brother, be, sorry, i annan en problenm. Probableman, ki mwan mon krwar, se sa boug pe park son drog en lot landrwa. Sa ki ou bezwen rode. Sa ki ou bezwen etabli en lentelizans pour rode kote i park. Ou konpran? Marmay ki servi drog pour nou, i en problenm lasante piblik. I pa en problenm kriminel. Right? Son landrwa li, se sant reabilitasyon. E keksoz. Bon, ozordi napa nanryen pour zot fer. Ki reste zot pour fer? Vole, se tou. Dokter, i enteresan ki mon koleg. Regard, mon kontan dir sa. Sa lalis pep, sa lalis trafiker osi. Sa ou bezwen met presyon dan papye pour nou gannyen, OK? Ben, nou a eseye. Mon koleg sorti SBC, i en boug enfliyansyel, li. I kontrol en kantite vot, OK? Mon ti a kontan ganny ou komanter, akoz nou'n war li ganny fer dan lepase. E menm i annan levidans ki, dan lepase, bann politisyen, e mon ti a kontan ki kekfwa ou, menm si ou pe koz byen la ozordi, ou pa harbour sa thought pour kekfwa pour dir gete, ou sitan anvi ganny eleksyon, me ou pa involve ou lekor dan sa bann zes parey. Mon ti a kontan ou komanter. Non, bann gro, gro players. Pour ki demen, ou pou ganny trennen isi, mon ti donn ou sa. Sa ki pe arive ozordi, en kantite. Mon ti donn ou, nou war bann portre ki bann dirizan LDS in tire avek trafiker. Right? This will never happen. Zanmen ou pou war mon portre avek en trafiker. Me selman mon pou enterakte avek viktim. Akoz konman en dokter, en marmay ki adik, i en pasyan pour mwan. So, ou konnen the addicted brain. Si ou vini ou dir ek li, gete, mon pou donn ou en line eroin, al vot pour Msye Volcere, i pou desann, i pou al vot pour Msye Volcere, distrik spesifik, e li, li menm, li ti involve ladan. Ou war? So, but this will not happen avek US. Pa pou arive la. Sa mon kapab garanti ou, i pran en nouvo lapros sa lager kont drog, akoz drog, parey mon'n toultan dir, i en existential threat pour Sesel. Nou annan en ta etranze dan sa pei, i pa kapab kontribye. Al dan prizon, ou pou war sa larme zonm, zenn zonm. Menm problenm. E nou bezwen tackle bann problenm, yes. Dokter Herminie, la ki nou pe koz lo bann keksoz ki ou pe dir ki nou parti pa pou zanmen repete. Nou konnen pour dir dan pou aret dimoun, nou rezon politik, i annan keksoz ki'n egziste pour en bon pe lannen, e i pa fer premye fwa ki arive. Ki ou ti a voudre vwar? Ditou. E menm anba Prezidan Michel, i ti'n preski redwir net. OK? Nou le en politik prop. Mwan, mon en politisyen, mon kontan fer politik. Right? Mon pa krwar dan met dimoun dan kaso, dan met dimoun dan prizon. Ou pe koz avek en mer fanmir, en per fanmir, zot annan zanfan, e dan en pti kominote parey Sesel, ou bezwen vreman annan bon rezon pour ou. Sa ki dimoun i dir, li annan en lopinyon diferan ki mwan, me ou pa kapab pini li akoz son lopinyon. Ou konpran? Parey nou kontinyen ek sa prose. Parey sa moman kot pandan presidential debate, sa osi nou pe look forward to. OK? Pandan deba prezidansyel, lo bann issue dan Sesel. Nou fer sa. Nou fer li kot mwan le 28 out. Right? Le 29 out, i ganny pouse dan travay. E ziska ozordi pa ankor ganny reinstate. Akoz zot dir in vin donn mwan lenformasyon lo son travay. San ki zot konnen ki mwan mon'n diskite ek sa madanm. Si sa madanm i vin vwar mwan pour problenm lasante, ou pour ed li avek en keksoz, zot pa konnen. Zot fer prezonpsyon e zot pous li the next day. Sa i bezwen fini dan Sesel. Nou annan nou en pti resours imen, ou pa kapab pini en dokter pa anvoy li training akoz son manman i siport LDS, ouswa son manman i siport US. Sa se en lenbesilite. E nou legacy nou, se ki nou ti a voudre kit deryer en Sesel kot ek nou pa ek nou i fini enn fwa pour tou. Sa pep i kapab eksprim son lopinyon libreman, i kapab desann e proteste, akoz sa ki pe arive dan Sesel, depi letan lesklavaz sa, right, in fer nou vin en pep kapon. Zis nou konplent, nou konplent, nou konplent, nou al kot Msye Volcere, nou al kot Loto, nou al kot isi, me nou pa pare pour desann anvil. Ou konpran mwan? Nou en pep ki kapon pour la senp rezon ki in enkilke dan nou en kiltir, sa kiltir ek nou pa ek nou. Si ou kritike, ou perdi ou dyob. I annan, i dir ek ou li, mon annan mon loan, mon bezwen pey lekol mon piti, se vin subaltern. Nou pe dir kapab eksprim son lekor, menm si i annan son loan, menm si i annan lekol son piti pour li peye. E sa the legacy ki nou ti a voudre kit deryer. Dokter, en pwen ase enteresan in leve la, en. Mon le met sa devan ou. Yes. Ou dir pandan letan ki Prezidan Faure ti o pouvwar, ti napa sa bann zafer. Wi. I vre. I vre. I vre 100%. Akoz si ti annan, mwan mon premye ti pou dir. Exactly. OK? Me ou pa krwar osi, dan politik, ler mon get Prezidan Ramkalawan, e bon, ki mon konn li byen. Dan politik, si napa en eleman lafreyer, e ki sa in arive avek Prezidan Faure? Mon ti a kontan ou fer analiz lo la. Well, ou dezyenm dimoun dir mwan ki tou bann prezidan ki'n sey rod rekonsilyasyon nasyonal, Msye Mancham, Msye Faure, zot in perdi eleksyon. Non, mwan, mon krwar ki i annan de fason ou kapab elve en zanfan. Lafreyer, kot en Moris, ouswa koz ek li. E fer li konpran akoz i bezwen konport li dan en tel fason. Mwan, en zanfan ki'n grandi, pa ki bate kot en Moris. Mon ti bokou nwizans tou. OK? Me mon bann zanfan, zot in poz mon lanmen lo zot. Me probableman zot pli disiplinen ki mwan. Right? So, wi, mon konpran ou. Ou largiman i stem from the fact ki dan nou kiltir, i annan sa eleman lafreyer ki politisyen i eksplwate. E sa i date back to slavery. Ou konpran mwan? Gran blan, lesklavaz. E sa in desann transgenerational, e Parti Inik osi in baze en kantite lo la. Ou konpran mwan? Parti Inik osi in baze. Menm letan Msye Mancham in baze en pe lo la. E ozordi nou war Msye Ramkalawan pe servi sa vye metod. Me mwan, mon krwar ki si ou deliver, ou travay, ou koz ek ou pep, napa nesesite pour fer li per. Ou konpran mwan? Si nou annan en problenm ekonomik serye, nou zwenn, nou dir, be gete, nou bezwen ser sang pour napa logmantasyon. E ler nou dir pour napa logmantasyon, bezwen aplik pour tou dimoun, pour nou osi. Nou bezwen fer sa bann keksoz. Ou pa vini, ou donn ou lekor en gro saler, aprezan letan Davis li vini, i rod pour li al lo street, ou pous li. Akoz ou annan abilite pour pous li. This is not on. Bon, mwan, mon konnen fear i en fakter dan politik Sesel, dan kiltir Seselwa. E sa i enn bann rezon akoz nou en pe dosil konman en pep. Mon demann en kestyon ki en pti pe pour lamas. Sa zafer fo lakizasyon, pour koman apel ankour la. Sa i pa ariv zis avek ou, i ariv avek lezot dimoun osi, me selman dan ou ka, ou en lider parti politik, en gro parti politik, ou case i ganny medyatize, bann presyon i ganny mete, e alor nou vwar alafen pour dir ti zis bann fo lakizasyon. Me sa i arive avek ankor lezot dimoun dan lasosyete. Wi. Me kote zot ale zot sa bann dimoun? E lekel ki siport zot? But this is the problem avek the criminal justice system dan Sesel. E mwan, mon krwar sa solisyon se rode ki mannyer nou kapab join the Privy Council. Ki pou fer sa bann dimoun la ki pe pran sa bann desizyon think twice. Avan ki i met Msye Rita Guy dan prizon lo en fo alegasyon. I annan rekour li ziska an deor Sesel. Ou konpran mwan? Fodre ki sa i arive. Bann dimoun, souvandfwa napa okenn rekour. Nou swiv bann case lo 50 milyon, lo lot, lo lot. Ou pa ni konnen ki direksyon i pe ale. 50 milyon nepli tann li. Ou konpran mwan? Zarm, ekout, scientist. We don't know what is going on dan sa pei. Bokou dimoun i perdi konfyans dan nou sistenm zidisyer akoz sa. Ou war, so, kote ou ale? Pa kapab al okenn par, eksepte koze, fer tapaz, fer press conference, denons sa bann keksoz. Me sistenm li menm li, i kapab geri son lekor. E sistenm ki bezwen geri son lekor. I annan serten dimoun ki li i krwar ki bezwen fer sa pour fer kontan son master. Malerezman, dan Sesel i annan. Zot fer sa akoz i krwar ki sa msye pou kontan sa. Olye fer keksoz dapre ki li in aprann konman en profesyonnel pour fer. Dokter, finalman, mon kestyon final se, ou'n fini ou case, ou pa'n ganny akize. Eski nou pou vwar ou lo ballot paper 2025, e petet ki way forward la? 2025, wi. Le 2 Zen, mon kapab dir zot, le 2 Zen, i fer egzakteman 60 an depi ler ki Msye France Albert René ti kree SPUP. Nou pou nomin nou kandida prezidansyel e running mate. E wi, ou pou war nou, ou pou war mwan e mon running mate lo ballot paper 2025. Mersi. So, mazin byen mon figir. Pou donn mwan en tik. Pou donn mwan en tik, Davis, OK? Wi, mon annan en lot kestyon, size ki mon war pe devlope depi yer, sa zafer New World Order la. Ki mon'n war pour dir nou'n ganny sign up to it. E nou pa'n ganny bokou lenformasyon lo la dan pei. E popilasyon an antye, I would say 90% or more, i vreman dan en fernwar kot sa i konsernen. E ki nou, nou'n al zis angaz sa ladan. Mon pa konnen si Prezidan ler i pou retournen pou donn nou en bon leksplikasyon. Menm parey ki nou'n angaz nou dan Lanmer Rouz avek Yemen, e san dimoun ganny lenformasyon, transparans dan sa ki zot pe fer. E mon war, mon sagren mon dir sa, pa krwar mon dir sa avek en lazwa, ki sa gouvernman ki nou o pouvwar la, en pe parey gouvernman James Michel avek Msye Albert René, ler zot in antre o pouvwar, i parey konmsi Sesel in vin zot propriyete personnel pour zot fer sa ki zot, zot anvi avek, ziska ler zot a ganny tire o pouvwar. Mon pe demann ou la, going forward, ou komanter lo sa de keksoz. Lo nou involvement dan New World Order. Apre, si ou ganny elekte, avek ou tim ki ou pe asize la, zot kat bon boug, mon konn zot ase byen. Si ler ti'n ganny eleksyon, zot osi, zot pou vin propriyeter Sesel, zot pou pran nou pei, zot pou donnen mannyer zot anvi ek zot bann dalon. Tre bon kestyon. Mon a konmans ek dezyenm, non. Ou konnen i annan, e sa osi bann issues ki nou pou leve a. Ou annan ou Lil Plat, ou annan ou Assomption, i annan kantite bann, tro bokou bann manboulouk ki pe ariv anba latab. Long Island, en? Tro bokou manboulouk pe ariv anba latab. E nou, nou krwar ki i annan bann dimoun ki pe benefisye. Parey nou dir sa an Kreol, gous, koripsyon. Koripsyon i annan en kantite ozordi dan Sesel. E sa se ankor enn fwa en legacy ki nou, nou le kit deryer. Nenport ki desizyon ki nou pran, par egzanp, lo Cosmoledo, mon tande la next i Cosmoledo, mon pa konnen si vre, nou bezwen koz ek lepep. Nou bezwen annan en konversasyon avek lepep Seselwa, akoz sa i nou bann pei, i nou pei. Nou pa kapab zis donn left, right and center, zis tande sa in ganny sa, sa in ganny sa. Lil Long, ou konn problenm Lil Long, nou bezwen pey 12 milyon dolar pour en lakonpannyen, why Sesel i bezwen fer sa? Ki deal i annan ladan, ou konpran mwan? So, nou, nou le do away avek sa. nou konsyan nou listwar, me nou le kree en nouvo Sesel, parey nou dir, nou en nouvo US. Right? The New World Order, pour mwan dir ou laverite, sa kankan ki'n leve la, WHO, et cetera, mon fek ganny sa bomaten, mwan. E mon pa ankor lir li an antye e konpran li 100%. Sa ki mon kapab dir ou konman en dokter, se ki mon lespri reste ouver. Me selman nou pou gete ki son lenplikasyon pour Sesel. Eski pa pe al anpay nou? Akoz keksoz, WHO pe vin avek son pandemic policy or whatever, bann keksoz ki riske anmar nou, mon bezwen lir. Me la, a sa staz, mon kapab dir ou ki nou, nou ouver pour tou keksoz, nou pou get the New World Order, me whatever desizyon ki nou pran, i bezwen in the interest of Seychelles. Sesel i bezwen benefisye ladan. I pa zis en kestyon nek nou zwenn, parey nou zwenn sa koalisyon, pa lager kont Houthi. Nou pa'n benefisye nanryen ladan. Ou war? So, sa i nou pozisyon pour le moman, me ler nou parti in fini deal avek the New World Order, nou diskite dan Komite Santral, then apre nou ava fer nou pozisyon kler. Pour fini, zis en pti, on a lighter note, i ti annan bann, pa dir bann, sa Prezidan ki'n dir li menm, pour dir enn son ansyen drayver ki'n mor, unfortunately, en zonm ki mon ti tre byen ek li, ti al antre dan bann legliz aswar. E eski ou gouvernman i pou anvi en zour kekfwa investigate sa, zis pour nou bann ganny bann detay, konbyen legliz ti antre ladan, akoz zot ti antre ladan, isi laba. Mon ti a kontan ganny komanter lo la. Ou konnen, si nou pou al investigate tou sa ki LDS in fer e ankor pe fer, nou pa pou ganny letan run pei. Nou pou zis pe fer bann keksoz. In arive, i domaz, akoz mwan, konman en Katolik, mon pa kontan dimoun i vin vandaliz mon legliz. Mon ne, mon grandi ladan, fer premyer kominyon, lakonfirmasyon, tou keksoz ladan. Si nou pou al fer en investigation lo sa ki'n arive pandan letan, non, non. Me selman en keksoz ki mwan personnelman, e akoz i tous mwan de pros, se sa de lekor ki'n ganny detere anler Takamaka, nou pa pou repoze, nou pa pou dormi toultan nou pa konnen lekel ki fer. Nou annan en lide roughly lekel ki par deryer sa, e lekel ki'n fer. E 2025 nou pou ouver en lanket ladan. CID deza annan serten lenformasyon li. Right? Nou pou ouver en lanket ladan, akoz sa in ganny fer par malis. E mwan mon krwar ki i en aksyon, mon pa konnen mannyer nou pou dir, fer lapenn, onte, e mazinen, ou konn byen, Ralph, ki premye warant ti akiz mwan konmkwa mon involve ladan. E li, Msye Prezidan, in dir avek de anbasader ki'n repete ek mwan, rezon ki zot pe aret mwan, se mon involve dan deter lekor. E dan premye warant ki ti ariv la, se ki mwan mon involve dan deter lekor, apre met sa bann zafer syndicate, whatever. Apre sa, dousman glise, in disparet. La ankor, ou'n demann mwan lo bann sipor, mon kontan ki sa de fanmir pa'n krwar zanmen ladan. OK? Enn mon war, mon koz ek li, lot mon pe al war li, in dir mon vin kot li. Zot pa'n zanmen krwar ki mwan mon fer keksoz koumsa. Me, an koensidans, se ki sa de lekor, ler in ganny detere sa Sanmdi, mwan son Merkredi, mon ti al war sa de fanmir pour grieve ek zot. Ou konpran? Se pour sa rezon ki mon war sa en pe drol. En pe drol. So, nou pou ouver envestigasyon ladan. Pour nou konnen lekel ki par deryer sa, lekel ki'n ganny fer. E i pou ganny dekouver tou li. Bon, si napa okenn kestyon, mon ti ava remersye bann zournalis ki'n la prezan, remersye Dokter Herminie e tou bann lezot ki'n reponn kestyon. Si pour terminen, ou ti ava donn en pti konklizyon, vreman. Non, mwan osi mon le remersye tou bann zournalis ki'n reponn nou lapel. Mon krwar this is the way forward. Nou eksprim nou lopinyon, nou pa pran nanryen personnel. Me i bon ki nou fer dimoun konpran ki pe arive. Nou Konstitisyon i demande ki sirtou bann medya nasyonal i donn bann divergent views lo bann keksoz ki pe arive, pour ki lepep Seselwa i kapab pran en desizyon, informed decision. Ou war, par egzanp, sa fiy in koz lo tourism. Sa bon en deba lo tourism, lo bann sif tourism. Nou, nou kapab anmenn bann dimoun, OK, nou kapab anmenn bann dimoun ki pou montre ki tou sa bann keksoz pa korek ki zot pe dir nou lo tourism. E tourism income in desann. Menm minis in admit sa. Ou war? So, i bann keksoz koumsa ki nou ti a voudre vwar the way forward, nou en pei sivilize, nou en pei baze lo lasyans, lo teknolozi e inovasyon, e non pa lo bann keksoz parey grigri. Right? Pei ki'n adopte sa bann zafer vodou, Haiti, get mannyer i ete ozordi. Get Haiti. En dezord total ki napa okenn gouvernman efektiv. Pran Singapour ki'n adopte teknolozi ek lasyans. Get Singapour ozordi mannyer i ete. Ou war? E nou, nou bezwen swazir the way forward. E pour nou, the United Seychelles, the way forward se modernite, teknolozi, linovasyon, ledikasyon pour nou bann zanfan, elimin bann prezidis ki egziste antre nou. Ou war? Se sa. Avek sa, mon ava remersye zot tou ankor enn fwa. Les mwan demann en pti keksoz ki vin dan mon lespri, en, ki mwan, mon annan en kantite letan, ou konnen, mon pe al ganny 64 an la, mon pli vye ki ou. All right, so mon konn tou bann letap ki'n arive. Anba Prezidan Faure, ti annan bann keksoz pozitiv ki ti pe arive. Mon pa enn son fan, e mon pa pou vot pour li, me selman mon bezwen apresye pour dir ti annan bann keksoz pozitiv. I pa ti enterfer dan zidisyer. Lenformasyon, ti annan free flow of information. E mon krwar ou konnen pour dir lenformasyon dan en pei i disan dan lavenn. Li ki flow partou, anmenn tou bann keksoz pour fer bann desizyon isi, laba, whatever. Anba Prezidan Faure ti napa problenm. Ou ale, ou demann nenport kestyon, ou pa ganny ban ni State House, nanryen ou. Ou konpran mwan? E sa ti pe devlop nou media sector. Ti pe ale e ti pran en retonbe lo nou lekonomi, lo isi, lo laba. Me malerezman, OK, freedom fighter, li, lenformasyon i ganny totally restrikte. I difisil pour nou bann zournalis ganny lenformasyon sorti kot sa gouvernman, kot son bann zofisye. I annan de stratezi. I annan stratezi lafreyer, i annan ki per, zot pa donnen, i annan ki'n ganny dir sere. Ou konpran mwan? E mon ti a kontan ou donn nou, konman bann zournalis ki la, akoz nou, nou feed on information. Nou manze sa, sa menm sa fer nou operate sa. OK? Ki ou pwennvi lo sa sitiasyon lenformasyon la, konmela, e ki mannyer ou gouvernman i pou handle, OK, lenformasyon, e si pou annan free flow of information ki nou napa la, e depi zour in ganny pouvwar, in ferm sa tiyo dousman, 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 apre 3 an la, nou dan katriyenm, i ape zis degoute. Byento pou ferm net. Byento pou ferm net. Ki ou komanter lo la? Msye Volcere, sa ki ou'n dir mwan la, zournalis SBC in dir mwan sa. Ou war? Pa ou, Msye Davis, me i annan zournalis SBC ki'n koz ek mwan lo la. Sa bann lenterferans, kontrol ki ou'n koz lo la, CID in koz ek mwan lo la. Dimoun dan zidisyer in koz ek mwan lo la. Kot lofis Attorney General, i annan dimoun in koz ek mwan lo la. I en problenm, i en problenm masiv ki pe arive ozordi dan nou pei. Sa gouvernman fodre i aret sere, akoz i bezwen konpran ki dan sere i annan kase, dan kase i annan brize. E i pa pou bon pour li menm li demen. Ou pe koz, mon a donn en senp legzanp, nou, nou aprann ki i annan 100 milyon dolar ki UAE in donnen pour fer semen avek pour siport bann dimoun dan Jeux des Îles. LOTO ti anmenn en PNQ, zot in dir li anmenn lo FPAC. FPAC, akoz zot annan mazorite, zot dir non, kree en komite. Me konmsi, ki ou pe kasyet? Zot vini, zot dir zot annan tou resi pour donn LOTO. Ou'n ganny en resi ozordi? Pa ankor ganny en resi. Right? Travizory. En lot legzanp, nou'n ganny en kontra ki pa redacted. Non, ni mwan, mon'n demande anba Public Information Act, nou pa'n gannyen. Ou konpran mwan, sa gouvernman i pe kasyet, kasyet. Me dimoun ki fer sa, se en dimoun ki pe mal performen. Nou gouvernman, parey mon pe dir ek ou, ler i annan problenm, nou pou vin avek problenm e fer lepep konpran problenm and be part of the problem. Dezyenmman, nou annan ase dimoun konpetan ki pou kapab reponn nenport ki lakizasyon. Ou per pou antre dan en deba politik lo en size ki petet ou krwar i pa popiler. Letan ou annan bann gouvernman, e gouvernman LDS se en gouvernman popilis, se sa ki fer. E a sak fwa ki i annan en desizyon ki dimoun i reazir, swa i taye, i sanze. Se pour sa rezon nou napa en polisi taks ozordi. Akoz tou lazournen taks i sanze, en ler pandan sa, en ler portfey, en ler tire, en ler whatever. Akoz i napa en backbone, i napa en ideolozi. Nou pou napa sa problenm. Akoz nou ideolozi i enn ki kler. E dan nenport ki largiman ki nou pou antre avek medya, byen ou mal, nou pou defann sa ideolozi. Demen nou fer taks monte, par egzanp, lo serten group dimoun, petet i annan dimoun ki pou kont, me nou, avek sa ki nou krwar ladan, dan redistribisyon larises de fason ekitab, nou pou defann li. Napa nanryen pour mwan kasyet, e mon pa pou per pour antre dan en deba avek ou. Mon pa pou per. Mon pa pou dir ou pa vin State House, okontrer, ler ou vin State House i pli gou, be pa i gou sa kestyon ki ou'n demande la. E mon krwar next time ou vin la, bon, mon osi donn en koudmen reponn kestyon press conference. Mersi. Yeah, OK. OK. Fini? Davis, mon pa menm ankor, mon konmsi ou enkyet la, ou threaten mwan, ou dir mwan, ou dir mwan, i annan, en?